Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Jalan hidup terkadang tidak terduga untuk manusia. Ujian dan musibah datang silih berganti. Namun bagi orang-orang beriman, menerima apapun ketetapan Allah dengan ridho dan dengan tangan terbuka sudah sepantasnya menjadi pilihan. Karena Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian dengan sesuatu kecuali demi kebaikan kita, dan Allah akan menaikkan derajat hambanya yang ridho akan ketetapannya. Para pemirsa Al-Imarah TV yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, diceritakan Imran bin Husain Al-Khuzai dari Bani Khuza'ah. Imran bin Husain atau biasa dipanggil dengan Abu Nuzaid masuk Islam ketika perang Khaybar bertepatan 7 Hijriah. Beliau adalah ulama termasuk dari kalangan sahabat. Setelah masuk Islam, beliau sering menghadiri majelis ilmu untuk mempelajari ilmu Islam dari Rasulullah SAW. Lantaran kebiasaan baik beliau, di kemudian hari beliau menjadikan beliau salah satu sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Kitab Rijal Qaula Ar-Rasul karangan Khalid Muhammad Khalid, kekokohan iman seorang Imran bin Husain, diceritakan dalam kitab tersebut bahwa beliau Imran bin Husain radhiyallahu anhu diberikan cobaan dari Allah Subhanahu wa taala dengan penyakit yang begitu lama, yaitu penyakit 30 tahun, penyakit tidak bisa bergerak yang menjadikan beliau terbaring tidak bergerak sama sekali, sampai membuat saudara beliau menangis. Melihat saudaranya menangis, beliau pun akhirnya berkata kepada saudaranya tersebut, yang paling aku cintai adalah apa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Imran bin Husain radhiyallahu anhu ini meriwayatkan hadis sebanyak 130 hadis. Dan ketika beliau menjelang wafat, beliau memberikan nasihat kepada keluarganya. Beliau mengatakan, jika nanti setelah pulang dari pemakamanku, sembelihlah hewan ternak kita, lalu bagikanlah kepada kaum fakir, kepada orang lain atau fakir miskin. Subhanallah, demikian keteladanan yang beliau berikan kepada kita, yang sabar dan penuh keridhaan dalam ketetapan yang Allah berikan kepada beliau, yaitu penyakit hingga 30 tahun. Tak ayal jika beliau diserupakan seperti malaikat. Pemirsa Al-Imarah TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, keridhaan terhadap takdir Allah tercerminkan dan tergambarkan pula dari sahabat Nabi yang lainnya, Abdurrahman bin Abbas. Beliau ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika di akhir usianya Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kepada Ibnu Abbas. Di akhir usianya Allah Subhanahu wa taala memberikan cobaan kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berupa kebutaan kepada kedua matanya, tapi beliau menerima semua itu dengan keridhaannya, dan beliau pun akhirnya membuat syair yang sebagaimana syair tersebut adalah, ya Allah, kalaupun kau ambil kedua cahaya mataku, sesungguhnya hatiku dan lisanku penuh cahaya, hatiku cerdas dan pikiranku tak ada prasangka, dan bibirku bagaikan pedang yang tajam dengan balutan zikir. Itulah syair yang Ibnu Abbas untaikan terhadap kondisi yang Allah berikan kepada beliau. Keridhaan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ketika menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala tak lepas dari nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat beliau masih kecil, Rasulullah SAW memberikan nasihat kepada beliau. Hingga akhir hayatnya, beliau selalu mengingat pesan yang diberikan oleh Nabi SAW.
Sebagaimana nasihat beliau adalah, ketahuilah bahwa sesuatu yang ditakdirkan akan menimpamu tidak akan mungkin luput darimu, dan segala sesuatu yang ditakdirkan luput darimu pasti tidak akan menimpamu. Hadis riwayat Ahmad nomor 21.589. Pesan Rasulullah SAW ini sendiri bukanlah pemanis di bibir saja, sebab semua yang diucapkan oleh Nabi SAW tercerminkan dari sikap dan akhlak beliau, keadaan sehat beliau. Bahkan tak terkecuali beliau pun, Nabi SAW tidak luput dari kesedihan yang menimpanya. Sebagai hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah SAW juga tidak terhindar dari sedih ataupun cobaan yang lain. Sebagai hamba yang Allah cintai, Rasulullah SAW pun tidak luput dari cobaan. Ketika beliau lahir pun, beliau sudah lahir dalam keadaan yatim. Ketika umur 6 tahun, beliau kehilangan ibunda tercintanya, yang mengharuskan beliau tinggal dengan kakeknya. Dan ketika kakek sudah meninggal, beliau akhirnya tinggal dengan pamannya. Ketika sudah menikah dengan Khadijah radhiyallahu anha, beliau diberikan 6 anak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak lama Allah pun mengambil satu persatu anak beliau, terutama hanya tinggal satu, yaitu Fatimah radhiyallahu anha. Tapi Fatimah pun tidak lama beliau pun meninggalkan Nabi SAW. Bahkan beliau dicaci, dimaki dan dihina, bahkan beliau sampai dilempar dengan batu. Tapi karena beliau ridho dan ikhlas menjalani ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka beliau pun diangkat derajatnya setinggi-tingginya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah ridho dengan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semua pasti akan baik. Karena apabila kita ridho akan ketetapan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan menggantinya menjadi lebih baik lagi. Berwisata ke negara Kenya, jangan lupa mampir ke Tanzania. Ridholah dengan takdir dan ketetapannya, niscaya hatimu lapang untuk menghadapinya. Untuk megah rumah impian, selalu ada mimpi yang hadir. Petik hikmah dari setiap kejadian, bukan untuk menyalahkan takdir. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.